Nyob zoo rau ib tsoom niam tsev thoob plaws qab ntuj nawb. Hnub no kuv yuav los qhia ib hauv tshuaj rau peb sawv daws tau paub. Hauv tshuaj no kuj muaj coob leej ntau tus lawv tau qhia los lawm thiab, tab sis kuv ho qhia raws li qhov kuv paub thiab kuv tau siv nawb. Tsob tshuaj no lus Hmoob nws hu hais tias zab zis, lus Nplog lawv hu hais tias phab npuam lwam no na, hauv paus dos ntshav no. Tej zaum nej coob leej ntau tus lawv kuj qhia txawv kuv qhia thiab, lawv kuj siv txawv kuv siv, tab sis kuv siv mas nws zoo ntau ntau yam li nws zoo es tus neeg es mob ntsws hnoos txog siav li ntawd los muab hlab muab rhaub rau haus los yeej zoo ib yam thiab. Zoo tshaj mas yog tus neeg es nws mob kab phob lam xaib, mob plab kem li ntawd los koj muab rhaub rau haus, muab ua xyaw nqaij rau noj los yeej tau, yeej qab, yeej zoo mob ib yam nkaus li nawb. Thiab tseem zoo rau tus neeg uas ib yam ntshav tsis txaus es daj daj ntseg ntawd los muab coj mus ua nqaij rau noj los yeej pab tau nws ua nws ntsej muag tshiab thiab. Ho yog tus neeg uas nws ua riam los yog ua txuas raug rau nws txhais tes los ntshav loj loj ntawd los nej muab ib qho coj mus tsoo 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 es nej muab coj los qhwv rau nws qhov nqaij ntawd ces yuav pab tau rau ntshav tu ib yam li thiab nawb. Nws zoo tau ntau ntau yam li, nws tseem zoo rau cov uas mob pob, mob pob rau ntawm yus tej tes tej taw es ntev ntev kho tsis zoo ntawd los koj muab coj los ntxuav huv huv es koj muab coj mus tsoo mos mos coj los pleev los nws yeej zoo ib yam nkaus li thiab. Tsob tshuaj no mas zoo tau ntau ntau yam li nawb. Kuv twb kha siv los lawm, nws yeej zoo thiab. Nyob zoo os, kuv daim clip video no los txog txij no xwb nawb, mam sib ntsib dua lwm zaus.